Tribunál aplika medida tolu ba sidadaun estranjeiru besik 100, arguidu husi kazu atividade skimming call center iha Bebonuk. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili durante loron rua realiza julgamentu iha primeiru interrogatóriu ba kazu scamming call center ne'ebé alegadamente envolve husi sidadaun xinés na'in 96. Ministériu Públiku lori arguidu 96 ne'e ba tribunál ho krime jogu ilísitu, asosiasaun kriminoza, burla informátika no brankeamentu kapitál. Durante julgamentu primeiru interrogatóriu loron rua ne'e, arguidu sira maioria hili direitu nonook, hafoin ne'e tribunál kontinua kedas ba iha alegasaun. Iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida proibisaun auzénsia no medida kausaun ho osan 3000 ba kada arguidu. Iha arguidu na'in ida mak Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida kausaun ho valór dolar amerikanu 5000, tanba supostamente hanesan jerente ba atividade scamming call center iha área Bebonuk. Maibé parte defeza husi arguidu na'in neen, advogadu privadu Pedro Camões, husu tribunál atu liberta arguidu sira, tanba elementu krime seidauk sufisiente. Enkuantu advogadu privadu Octávio Cardoso no Januário Martins, ne'ebé fó asisténsia ba arguidu na'in 90, husu tribunál atu aplika medida proibisaun auzénsia no medida kausaun ho valór dolar amerikanu 2000 ba kada arguidu. Hafoin rona parte hotu, tribunál tetu no deside, iha segunda lokraik ne'e, hatún despaxu hodi aplika medida tolu ba arguidu 96, hanesan medida proibisaun auzénsia, termu identidade rezidénsia, no medida kausaun kada arguidu ho valór dolar amerikanu 3000. Ho medida kausaun ne'e, tribunál fó prazu loron 10 ba arguidu sira atu entrega ba tribunál. Bainhira arguidu sira la kumpre prazu ne'e, tribunál sei halo alterasaun ba medida prizaun preventiva. Santina de Jesus, Romaldo Neves, GMN.